Ног азы бӕрӕгбӕттӕм аэропорт Дзӕуджыхъӕуы снысан кӕндзысты уӕлӕмхасӕн рейсытӕ. Афтӕмӕй Мӕскуыйы рейсытӕм бафтаудзысты ноджы дыууӕ. Авиакомпани «Победа» дыууын цыппӕрӕмӕй 35 декабры онг мӕскуыйаг аэропорт Внуково-мӕ ӕрвитдзӕн уӕлӕмхасӕн рейс райсомӕй. Авиакомпани S7 Airlines йӕ бӕлцӕттӕн дыууын фӕндзӕм декабрӕй иуӕндӕсӕм январы онг снысан кодта аэропорт Домодедово-мӕ уӕлӕмхасӕн рейс райсомӕй. Уыцы бонты ма авиакомпани Smart Avia ӕрвылбон рейсытӕ кӕндзӕн Домодедовомӕ изӕрыгон. Авиакомпани Ютейр уӕлӕмхасӕн райсомы рейс Мӕскуымӕ снысан кӕндзӕн дыууынӕвдӕм ӕмӕ ӕртынӕм декабры. Нысангонд ӕрвылбоны рейсыты фӕтк ивд не рцыд. Раздӕрау Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон спайда кӕнын у цыппар рейсӕй. Афтӕмӕй Ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг Мӕскуымӕ уыдзӕн аст авиарейсы. Уымӕй уӕлдай ма Хӕдтӕхджытӕ Дзӕуджыхъӕуӕй фӕндараст кӕндзысты Петербург ӕмӕ Сочимӕ дӕр. Ног азы агъоммӕ бӕлцӕтты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр вӕййы, фӕлӕ аэропорт цӕттӕ у бӕлцӕттӕн лӕггад кӕнынмӕ.